O se whiau e tā pēna ai lau whanau e ulu whale I le langi. O le whiau muni muli o le toe I tu la. O whaatino ai lau whinangalo I tūpulanga ma tūpulanga mai le vavau e o mai le so. Mātou ole le anganga sae pai mai lau una vai ma le whatau waa. Whaatumu ina I lo tumu mai le langi e le ngata ia manino lau whiau. A ia oi foi le taele o loto ma whinangalo. I lo lava suafa Iesu wa ole mbala o toine. Amen. Ole au tu o le whiau li tai au nei. Wa whaau tu ina whapenei. Whai anta pe tātou mōlia whamulmole e rei loa to the screen. Ia I luma. Ia tasi lātou nei whapeo I tā ua. O le mtaupu lea, o le Ioanes fulmal fitu, o le te talo pito umi lea a le li whaola. O I le te talo lea, o te tala mai a tātou, o sina ata whatau waa, o le baa o le atua, ta mama le atua le alo. A le ngata I lea o le sini e tasi, na mafua ai o na tu ua le langi, a e fio mai I le nei lalolangi. O no manao lea tātou te sila lai titi ai, se I highlight lai titi, ia le mtaupu le surfitu anau I ili lea. Ioane o le mtaupu e sfurmal fitu, o le te talo ali whaola, I lona tama, ina ualata ina wha umala na ngā ruenga. Lau piki maia oni whai upu ina ia whawe o na mauaile ata atoa o le mta upu ata ato tele I furi ati e launga. Whetalai atu ia me Iesu on te paele au na whonga I langi whape atu lo tamae wa o mai le aso. O le aso sa tupo ina mai taimi o le babau. Lo tau el wharinga mtau pue suma le tolu. Whai mai o le tamai ma moe na whasia, talu ana whawaina o le laulangi. Mai teimi o le babau, sa moe miti ai ma whaatali la I ngā tua. Mo le misiona, o le awhio mai ai Iesu le nei le laulangi. Ona whai mai lea o le whai upu, o mai le aso. Tu watu foi e loa te lii, le vi inga I ate oe. A wawa e fwai mai a te au le pule I tangata uma. Ina I a watu e ia le ola e whabau ia I latu uma lava, ma tau mai, na e fwa ina mai a te ia. O lona winga, o tangata uma lava, le te talo ia Iesu o ona tangata, o tangata na au mai le tama. O le ola e whaavavau foi le nei, ia latu oe, I loa oe le tua moni e tua tasi. A toa male we awina mai o Iesu ke riso lea. O lana te talo matau mai e tātou le ki, o le iloa le lei o le tama. Leanga ai loa le leile tamai le tangata o na tasi lea ma Iesu. A tasi ma Iesu o na tasi ai lea o le tino le ekalisia. O tu atu di inga ia te oile lolangi o whau maina ngā luenga. Nai tuina mai a te au te whaia. O le ala ngā luenga le ana tu mai. Whawhonga ni whaupuiva. O te le te talo mo le lalolangi. A I la tōna e fo ina mai a te au.
Awa o tangata lava I lātou. E ali mai. O le naunga ma le mo'onga o le ainga tua. Iai se ainga e tasi. O le ainga le langi ma le lalolangi e tasi. Wo mai la te ma o te le to te talo mo le lalolangi. Wo umala ngā ruenga. Au te talo Faapitoa mo I lātou na e au mai a te au. O le fesili I tai au nei. O la beai o le lisi o e nau mai o tama I le alo. A fai ele la beai o e po au le lisi. O lona winga ele o a fia ta ua le talo. Whaafonga le whaupue iwa. Whaupue e shumaltas. O te le iai pe le lalolangi. Au I lātou. E le lalolangi lava I lātou. O te aluatu foi a te oe. Le tamapa I ai. Ia e tausia I lātou I lo suafa. O e na e foai mai a te au. Ina ia tasio I lātou. Whapeo I tā ua. O I o matala mai ai le benga na amo mai teimi o le vavau. Ia maua I le atua se ainga e tasi. Ai sea, si te sila foi le lagi, se laupa sene le atua. O ia na foa a ngelu umo le langi mano ni mano. Na whaawasenga I levels ese. O se rafi, o se rupi, o li. O tai o vaenga I le langi ma au o le langi. No o lava I le angelu sili, e ngoi a lusfelo. Te alua I le ba o le afi. Whaia e Yesu I maa taua. E peia o Yesu. Le lofa atoa o le atua le lofa. Na sasaa I ai. I le foafoanga le na fai. Ai le maus file mo. Na malepe le lagi. Ai sea. Le anga I ai le mea na fai e le atua. O tupu e le whaalabelave. E le mana o le atua. I ni masini. Na le I oe lava, I oe lava, I oe lava. Aina mana ole tue whaia, o ni a ngelu ma se foafoanga, e sa o loto e filifili. E filifili pe alofa I le tua pe le ai. Le na filifili e loa lucifelo, o te seia elo no whali, ma te tutusa ma le tua. Al me te ofo ai. O angelo o le langi e le iloa se me ta o le angasala. Tasi vai tolu na lango I atea. Sa o lusfelo. Ma lepe le langi. O mai le lalolangi na foa. E whaali ai e moni e na o Yesu le tua. Na o I e mawhaina foa se mea. Ai le ngata na tu mau halta si vai tolu lea. A ua malepe e tuai malalolangi ia. O whanau mai tātou le whanau a tamu. O whanau mai maleanga sala. Ona filifili leo Yesu o le atamu lo na lua. E a fio mai. Ina ia toe tuu whatasi o le foafoanga atoa. Once and for all. Ana whai mai leo te talo I Yesu lo tamai. O te leto te talo mo laulangi wa umala vaena. Au te talo mo tangata umana e au mai e a tau o le ainga e tasi. E tasi I lātou. Whaapeo oel tamā. Mau e tasi I tāua. Fesola'i. O te whaapaia fo ia ua suia I lātou.
Ina ia whapaiaina I lātou I lau pumoni. E le Faapitoa lau te talo mo I lātou nei. A I lātou foi e whātua I a te au, ona o la lātou upu, o e mau. Na tātalia le upu a le atua, ma whātua I a te ia, wa vei tātou o le ainga o le atua. Ina ia tasi I lātou uma, whapei o ta mā o I tonu I a te au. Tei tonu la langi we awina mai au. E tasi la tonu ia te ta ua. Ole manuia foi we foi mai a te au au foi I la tou. Ina ia tasi la tou. Whapeo I ta ua tasi. Po lo sulfa. Lo tamae o lo loto le nei ia te la tou. Wherefore ina mai a tau, ina ia lātou whātasi māu, I le mea o te iai. Ina ia lātou wa aia lo manuia, na e fo ina mai a tau. Lo fulima, le tamami o tonue le iloa oe laulangi, a oa ua uloa oe. Wa iloa fo I lātou nei, we awina mai au. Wa o Fai-Lauga foi lo suafa I lātou. O te Fai-Lauga toi foi. Ina ia te tonu I lātou le alofa. Wa e alofa mai ai a te au. O au foi I te tonu I a te I lātou. O le ainga o le atua I le toi I tu la. O le ainga e tasi. Asera e tasi ona o Yesu. O lona winga, PAIA na tau le langi, PAIA na malepe I fofuanga, a le wa o mai le so, e iloa le ainga o le atua e tasi. E tasi le a whafonga. Whapewhea na maua le tasi lea. E lua mau au tu o te mana o li liu iai. Roma su lua whawha po lima. Wa whapea I tu tino e tele. I le tino e tasi. Ai le tasi se whaiva I tu tino uma. Tau tale tino Keriso. E whapea I tātou nei le tō tele wa tino e tasi a Keriso. Ma ua whewhenga iai tu tino. Tasi le tino le ainga. Ese I tu tino. Ese ala tō ngā luenga. A ngā lulue whatasi e whaalongo uma I le ao po le whai ai. Po le tua. Tai e le nganga PAIA. Ioane sufitu o msutasi. O te le iai pe le laulangi. Ai lātou e laulangi lava I lātou. O te alu fo I a te oe. Le te mapa I ae. Ie tausi I lātou lo suafa. Na e fo ina mai a tau. O e na e fo ina mai a tau. Ina I a tasio I lātou. Whapeo I tā ua. O le mana onga leo le atua, ma le sini le atua, e I lola na whanau e tasi I lātou. Whapeo le tamama le alo e tasi I la ua. Ese I tu tino, ese ala tō ngā luenga, ai tasi lava. O mai se formula whaingo fie tō te marmlama mai ai. O le tasi, e tasi le tamama le alo. A whaopopo le lua, ona e maua lea o le tolu. Le mafuaina taulai ngā tua o le tolu tasi PAIA. Tolu persona ma vai, a tasi le loto e tasi le finangalo.
o le lua, o le ala, o le tua. Whapewhea na tasi. E le mawhaina tasi le langi. Wale mawhaifoina tasi le lalolangi. O whātua e le atua le kalesia e le tasi foi le kalesia ia. E whewaiwai ai foi. A whapewhea na tasi. God's way. A ona tasi. Ona iai lea o le alofa. Mafuanga na whai mai o le fua le ngang paia. Kalatina 5 lufulua. O le fua le ngang paia o le alofa. Le anga o le atua o le alofa. E alalana tasi, ona ua iai le ngang paia. E fusia whātasi ai loto. Ua iai le ngang paia, ua taitaia, lana e kalesia, o e na filifilia, ma balawina e le atua, ma tui natu ilo na alo. E a bea o le tangata, o le ainga, o le atasi ai le langi forever. God's power of love. Si sile foi fuole ngang paia. O le fuole ngang paia kale te 5 lufulua o lea. O lea lofa. O lea oli. Ele ini mata fasiesia. Te le sau le lotu ma loto ma mata pule sa tali. Ai oli. Fia pe avai atu tangata uma. Langa tomu le alofa. E oli. E file mu. E ona sai. Le ngang pa ia le. Ai fie loa po ia le ngang pa ia te oe. Vai fo o ia te oe. O a oe le taia. O ia te oe le ngang o le alofa. E le se te va te alo lava ai. Ai te alofa I tangata uma. Tumu le oli, e tumu le file mu, e tumu le ona sai. Aisea e mata alofa. E anga malu. E whaamahoni. E le tele I atautala. E whaatino me whailo na whaamahoni. E anga le lei. E alofa atu lesi. So sani lesi. Fai mai ele whaatu la whanoina mea whapena. Fuana o le pao o le nganga paia. E tasi ailo na ainga. The power of love. Tolu tasi paia. Whape whiana tasi. Le hale au wala tasi ai. O le tasi a keriso. Whaafonga le Filipi e lua whaupu e 5 o le valu. Ia te o tou foi lea lava manatu sai a keriso Yesu. O le ale manatu sai a keriso Yesu whaafonga whaupu e ono. O ia sa winga whaatasi ma le atua. E le manatu ia o se mea whaoa. Ia tusa lava o ia ma le atua. E ali mai I taimi o le vavau. E iai se taimi na vae lua ai e le atua ia lava. E tau lai tusi o e pero le upu ele o le homocene. O lona winga o le same material, same substance. Lea e le atua e whape na fo ilo nalo. E mai le ele se me whaoa, e leo se me avesea mai le tua, e tu saia mai le tua. Peitai whafonga. Haupe fitu. Aua whamaulalo e ia te ia. Mua winga o ia whatasi ma le polonga. Ina ua whaia o ia whapei o se tangata. Hai mai ia te utole manatu le na ia Yesu. Tu sa ma le tua. Ai tina ngalo le tua ma manatu le alo. E wha maulalo.
e ala na vale kalesia e ana fetawai e faamaulunga e manatu le se poto atu e lesi malo si atu e lesi e tele atu ana tupe i lo lesi sa sili na tu mai a te e te ngā luenga poto o le awala na satani e fitoa i ai sisile le sei es fulfa au te sia elo no fali ma te tusa ma le sisile ese ai foi mai la le tua ia te utou le lava manatu to te mantua no fat o le manatu e sau le loto o me te tu ue le loto o oe ale na le alain fai mai Yesu e au mai le tangata mi o leanga me leanga e teu lona loto ai au mai le tangata mi o le lei me le lei e teu lona loto o mea umai te teu lo loto makes you what you are, who you are and what you are. Si sile fai no tangata na fai e tangata e le tua tangata ile fuefo le ele o le tino le da ele se ola na o tino ona manavale i ona ponga isu le manavaola o le spirit na o le manavale tua io polu fit fa potolo ona abele o tangata matangata ola o le tangata ola la le fai mai o le living soul wa yelo na loto e fili ai fili na te talia me le anga e teulo na loto po me le lei anu fai mai le Jeremia sulfit fa poiva o le loto o le me sili o na fa ole e sili lo na le anga fa pe na sui mo i mauta vita il tuja salamo lo tu ai e fa ese loto fou o lona winga se longa e fausia le ngara PAIA le loto fou e tupu mai ai me le lei e tupu mai ai manatu le lei dai lo foi o ia watino mai tangata o faamaulalo ia te ia wana ana o ina maliu o le maliu le sa tauro to matau mai faalua na faamaulalo le tua na ui mai la o ngai fultone il form 6 o uma vasenga maua fultone au te vai atu o le au le pasi uma il form 5 e o fa au ano fa pele lo to le au vale uma le o fa au a wali America ai fa matala mala unga le fa au le melea o inana sui ai lo olanga o manatu o ai ale tangata nga sala o au na fa maulalo ia ile tua fa lua ina ia o wala o ai au o fa maulalo ile tua ai fa mai te SPAIA ia te o tole lava manatu SISDAC Remnant Church of the Living God ale ia te oile nganga e te luai fa maulalo ele ia oile a inga leo le tuele langi ne e manatu lava oe e te ia le langi o le mele na fai e satani le langi fa maulunga lo loto o le ala satani e te oti ai ele no call Faamanatuga le taeao nei na mai ha te au le feau ma le faatununga e call Faamanatuga le lalolagi atoa ua uma le taimi e le atua ae manao le atua i lona aiga ia maua le tasi e le se me fou le faasagatau i e na tofia i le atua e taitai i galuega o le mea na fai le lagi i le atua
mai le talo e Yesu lo tamae ia tasi ta la tonei fa pe o ta ua tasi fa mo nga lea o le tama ele I mau ele ainga tua se tasi a ia mawhai ona toi tu fa tasi o le ainga le langi ma le ainga le lalolangi fa pe ona tasi o tama ma le alo fe se ainga e o lava I o tatu ainga te tasi e uso e tua ngane toto ma a ano ai toi se tawa I lava e toi se aina I lava e o le ainga tawa le ainga o le tua e se aina I lava ai sea e iai e wha maua lulunga ai awhia tasi tātou on tātou lua lea wha maua lalo I luma o le tua sisila wha mangalo e tasi ai ma Yesu ai alu ave lau taulanga ai eise me teitai lo uso tu ulau taulanga ai alu lelei ma lo uso ai whawhewhena ai alu te lua lelei ma lo uso pia ele wha mau lalo lo loto e whawhewhea se ilonga e te iloa wha mau lalo ona e mawhailea ona tasi le tasi wha mau lalo wha alua Yesu wha mau lalo mua na laa mai ai o le atua o le tangata atua tangata wa mai le wha onga wa mai le manatu e tasi ai al wha mau lalo muli e Yesu na wha mau lalo ai e whai ali tongi ola mo oe mao ina ia ola I tā ua wha mau lalo lo na lua le atua na mangalo ai oe mao lua koinito lima luful tasi o ia ele ai sana anga sala o le nofo wha mau lalo le atua ele anga sala le atua o ia ele ai sana anga sala a ua whai o ia maanga sala o le sui o Willie o le sui oe o le sui o I tātou ina ia a bea I tātou maa me o tonu a le tua. E sila mai le tua ua le iloa le tangata ma ona winga ma ona leanga. A ua sila I le a me o tonu a Kiriso. Whātua tua e whaola I ngai. Mo mole Ioane 5 whaupue wha. O e whanau mai le tua. E manu malo I le laulangi. O le nei fo I le manu malo e manu malo I le laulangi o lo tātou whātua tua. Sisile foi. O le tasi a Kiriso. O le manatu le tasi. Whapei. O na manatu I a Kiriso. E tusa ma le tua. A nei lo wha mau lalo. Ina I toi maua le whanau o tangata. O ia sa winga e manatu ia se mea whao I e tusa o ia ma le tua. Ai toi wha mau lalo wha lua. Ina ia I tongi la wang sala ma la wang sala. O ma whai neina e savali ma o savali ma e ilunga lolo e te iai le langi. Ai sea langa e wha lua na wha mau lalo Yesu mo oe. Mo au. Sisila a toi bi review. O le tau o le mele o le manatu. Tau sisila. An tātou mai le lotu I le amtanga. O le mamafa ia o le angasala. A o le ua o le teimi moli o tātou manino malama. O le angasala ua umana totongi e Yesu. Ai alana ele iai le langi o le li ile o manatu. O me te manatu ai lo loto e whaia lea I mea lana e tu ua I lo loto.
a ele iai le langi e mafua mai o manatu. A ele iai le ola e whaavau, ele ona ole angasala na maliwi e sui e mangalo ai. A ona ole manatu. Na e fili o e tō me leanga I lo loto, ina ia te oele manatu e tau ai o tangata me leanga I Yesu. E le toi te talo la Yesu mo oe, po au foi. Whamaulalo lo na lua na tutongi ai ka le vario. A matau mai la mele, le whamangalo le o mangalo ai tātou, whai mai le talo le li whaola. Ia e whamangalo mai I mātou, whaapei o na mātou whamangalo atu. E sapese. O lona winga, a mana o e whamangalo o e le atua. E tāua, o na e whamangalo le uso e te ita I ai mai ino I ai mai loto leanga I ai. Whamangalo ia. Langa o whamangalo le atua ia te oe e fua I lau whamangalo listangata. O whamangalo la le atua e le ngata e whamangalo a ngalo. Whai tau le Peru, ma tau puesfulu whau puesfulu fitu. O au tau angasala o te le toe manatua lava. O ngalo I le atua. Ia al whamangalo a tātou. E whamangalo. Ai le ngalo. E sao pese. Te ele a inga. E male pelepe. O mea ua lewa na te tauna ngalo. Ai whamanatu pea. Pei e whaongaha ele tina. E sasa ele tama pea whaina whale tonu tama. Pol tama fo ele tina. Ai le ngata I le te tonu o le kalesia. Tau tala e loa le lo mea na whaalala pe o se pelu e sasa ai. E le ngalo. Ai a whamangalo I le tua, ua ngalo e whavavau. E le ngata e ngalo. Ai whai mai isu o le mele I loa I laulange o uso o tau, pea o tau whea lo whani. Ua whea lo whaai. Le winga na lo whea lo whani, a lo whaai. Te vai atu I lo uso na nga leanga I a te oe, ma whai me leanga I a te oe. A te aru ave eisana me ai. Whai sana whalai a kule te aru ave I ai. Kau iai uso te alofa I a te oe. E le ngata na whamangalo. Ai ngalo, ma whea alafani, ma fusia I le alofa. Le alofa I tasi, whapeo na alofa o tama I le atali I tama, e le mawhaina le petia I satani. Wa I lātou mo e whanau mai le atua e manua lo I lātou lalangi. O le nei fo I le manua lo e manua lo I le lalangi. O lo tātou whātua tua. Le whātua tua I a Yesu o e mau le anga. E whawhetai na whamau lalo le tua. Ina I a whamangalo ai au. Ma whangalo ai. Ma I a tutoa I Yesu I lo loto le anga PAIA. O te alofa I e anga le anga mai. O le mea lon tolu e whitoa I ai tātou. O le leadership. O le taitai. E le tātou whaalongo le I whamtalanga le atua. Leadership o le thy way o God is in thy sanctuary. E te malama I ai. E ala I le whale whitawhai. O le ala le o le atua. Si sila foi. O le mea sili na PAIA, o le atua, e na whamaulalo o le atua, ia maua le tasi, ia iloa le tangata le awala le atua, e avei o le tangata o le ainga o le atua. Te le tangata e whalongo I le upumoni, whalongo I misiona, whalongo I whiau,
ai le mawhaina talia pe a le whamaulalo lo na loto. Langa o le whamaulalo o le ala le tua. Whamaulalonga lo na lua. Na tutongi e le sala o le angasala o le oti. Na maliwa i le alo e whai mausui. A le melo na tolu o le ekalesia le tua. Wa iai me tolu te tonu o le ekalesia e whawhanga i naila na whanau le areta mai le langi. Wa iai tonga la me pai fitu o le ata i te maurimbau ai le langi i le pumoni. Tolu, wa iai le whatawhai tau langa o mea manongi o lo so i fua malo o langa e sa sala tu ai le manongi o le alofa le manongi o le anga le lei le manongi o le upumoni te mantua uola mai o te whalonga i upua tangata a wata te o lotu asfitu e le iloa ai a inga ele ai silina iloa malo lo fai ainga ta te leo soli SAPATI pe a fai fala bela le ainga ai lo ele ainga o tangata i ele lo fo le tua ma fu ana le na fai le kape tonu lotu nei ia ma fai nei lo e tangata e i ele lo fo le tua i tangata o le tua tu fatasi tonu o le onga tonu le ta o le mea PAIA o lo wa iai le ata o le ainga o le tua po le kalesia le lalangi sauni e ulufale i le ata o le kalesia me silin PAIA i le langi le ata lea o le kalesia e iai le upumoni fesili e la fai e le tuola na e kalesia e au noa ma se taita inga i ai. Se mawhawhawan le nei. Israelu ana mua. Na le ngata na tio mai le tua i te tonu o le malu. Tō fie le tua Mose. Tō fie le tua Arona. Tō fia ia. E lo la tō fine o le ainga. Ta fe e whainto whinga whapena e tau ai le kalesia. Ai, mana o le tua i se ainga e tasi le langi, ma le lalo langi. Tasi umaloto. Ai sila uto. E tinga lavana i loa Israelu e ala i babenga na whai e le tua. O Mose lea, na tō fia e lea tua. Ai mui a whai maistoi na Mose lea tua tō toi a tā o ia maa nei tangata. Ai sea, na malepe le langi a Satani, na malepe foi wherenga tuai a Satani. O lo manatu lai tu la whai e Satani le so. Le ai, e iai tangata foi, e tau mawhaila tau e te lepe e taita inga o le kalesia. Ai el teime talo e Jesu, o te lea tue talo mō la tau nā. Au talo mō la tau nena au mai, ia maua e la tau le tasi. Whapei o ta māma au, tasi i tā ua. Nā sio tātou mai moa, ai se whalau tele. O le leadership. O lo tu sia le yoana mo mosu fitu. A wana tuina mai e mosel tu la fono. A o le alofa tu noa ma le mea moni mai a Yesu ke risoria. Sila. O le whengainga tuai, o le tu la fono le tua. Lea na alu mose lunga le maunga, tu iai e le tua ia mosel tu la fono. O le tu la fono na oa oa i e mose Israelu, ma tai iai le nuu o le tua. A whialau iai mose, ala woti. Woti mose, ave le langi, lea na iai le maunga liunga, e wha mawhanwhana i a Yesu.
Mo se lalena, o ti a o aina sui tūlanga. Wa tu ifo ia i o sua. I o sua le ana taua mai le amatanga. A tau ma amaleka. Man tu fo ye si e Mose ma huro ma arona ia lima Mose lunga maunga. A o lalo lai tau ai o sua mal whanau ngā Israelu. Mo tau sanga e fast fulu. Se o ali tau alea. Ma mea lea no ai spai ka tesa pai nea. To lua na iai i o sua ma ka lepo. Ese mai hala ua. Au tangata uma, wai tu taua uma sa tani ole mui mui. Toi foi e kupito. Au mai se tai tai ave ta toi e kupito. Pei tai nato silfia tali. Ole tali ele tua. Ele ai se o la tu tu vai kanana. Luas fultau sanga nga ilunga. Ina uma na feoti malava. Faatoa ave loa la tau whanau e na tatoe. O la tau nā lea na urwhale kanana. Tu mai le whianga inga fō. A Yesu Keriso o le alofa tu noa male upumoni. Le mea nā ese mai ai le lotu nei lotu malava. E ai le upumoni a le atua. Le ale upumoni o le mea whai mai ai Yesu. O le mea whai mai eltu PAIA. O le mea whai mai eltu la fono. I sei e lufu luona wha pelua te tala mai pui pui le ai. Se i urwhale atu le nua mi o tonu. E ai le lofa tu noa ua maa ngalo ai le anga sala al tangata. Au Yesu Keriso foi un maliu alu le langi. E te whaitau whalinga sulfitu sulfa. E leo toi mamau o nā fio mai leo Yesu. E fio mai le langi. Ai la to e na balawina. Balawina le whiau angelu e tolu ma le whiau munbuli. E ai la to na filifilia. Le so e filia i e le tua. O le se lau fasu faafe. O i la to fa maoni. O i la to na upu ma le utu. A le ola toa. E tu i ai ngā luenga le tua. Wa fio Yesu langi. Awa tuina mai le ala o le tua le World Council. Ia whafonga mai la. A whiiwa se lau iwa sulua. O tele malmalama tele e le fo iso uloto te fia sauni sila. A mai le kola le tua o le tusi. Tusi e saule e mail envelope. Tasi ale pepa. Ma le whai upa tasi la e tonu. I e sa o le wala au wha maketoni le nei. I e sa o e fsosani i mātou ua lata mai le li. Ma whaana no sa wai. O te li sa o suenga o ni au tupe. E te sa o suenga o ni mamanu o le tino. Tasi ale mea no sa wai la whafonga le tua. Le anga no va ai la miti ana o le vai o te le sau. I le teimi le kalesia. Pau alme ilo ai le lo i trans Samoa. O le teimi e te uai. I le kemba palangi e whai ai le lotu. Ma le kempe au ai tupe le inkeri. Au se upu se tapua i whangalinga na Samoa sa. Ane sila le tua le langi wa lava, enough is enough. Ba fili mai le langi o le na te taitai le ngā ruenga. Tu whatasi ai ma le komiti a wao, ma uwhaftai o usu whai whiau, pasa i a wheta, il teimi nei, ma pasa o i tua langi. Ma tau te talanoa. E a talanoa, e leise me tau fie sau al tangata i lona langona. Ai aolo na whaile i unga, o au e whaile i unga. Ai sea, la te iloa le wala au.
Le ngata i lea wa iai tai tanga ruenga umo lalangi, le fono al komiti. Ma sui o le kalesia wao. E fautu eina. Le anga o le tangata e mawhaina se. A whaina tā ua i le tua le teita inga o Israelu i whenga tuai. I le kanana whale lalolangi. O lo tau manatu e tū tiai e le tua le kalesia mulmuli e sauni mo le langi o la tō. Whe tāua i ai le langi. Mafuanga nā. Whai mai le mumual Timoteo tōl sulima. Ie i loa lawa amio e tawai le whale o le tua. Wa ai lawa amio. Nanga o laisi le sila le tua, i le kale sia le tua, o lo o soifua, la soifua le tua. O le kale sia, o lo na whawae, ma o na pautu, whawae o lau apostolo. Tō sfulua na tō fia Faapitoa Iesu. Pautu, o i la tau o e o lo abea leo pumoni. Pēna whaina o lau apostolo ma lau profeta o le aise e kalisia i le so. Ai ei pautu po taitai na filifilia i le tua. Le tu sia le fesom tau pue wha. Na ia tu ina mai o nisi e whai ma apostolo. O nisi e whai profeta whawai. O nisi e fola tala lei whai te au i alo ola. O nisi pasa leo mamoe. O nisi o whai a onga. O whai te au ia, e whili mai ai e le tua, o e taita iel ngā ruenga. Masina o se tema o le tausanga nei, e atoa ai le fast fulu tolu o tausanga, talu ana sau le kalesia. E le masino lau fatu i ese, whasanga tau mai ngā ruenga. Pe taina avesea i le tua. Ioe, whaftai le tua i e whaistat whai whiau tō whai malae. Tō whao lai tau mo ngā ruenga. Au le so le lava e alu al ngā ruenga Samoa. Le alu ngā ruenga Samoa. Ma fuanga le tatu taulangofo. O le au te whapopo ele mwai masina atoa. Em tu ele ava noi na ia tātou whaiwhiau o e o tō whai malae. Mā la tō whanau mō la tō ai. Pe mana o tū sina taulanga. Ia taulia ai o toa o ngā luenga Samoa. O le whai wai a Iulai. Whai unei taulanga o foia. Ai ava noan masina atoa. E o foi taulanga alom whanau. O mau me mai, mo toa ngā ruenga o e ua maliliu. Tu si ai o la tau ngoa. I o sua le whenga tuai, a le World Council i le so. E te teli tonu la mea. A ile teli tonu iai, e tasi alau me fai o le whasang tau le World Council. A whai mele talo isu o te le tu e te talo mō la tau nei. Time is over. Le au au ili whamsinonga o e ola. Au te talo mō i la tau umana e au mai a te au e tasi i mātou. Whape o tamā le alo. Tasi i la ua. Se i liu foi le Ioane surono sultolu. Whafonga. Te vai tasi e whenga tuai langa e eisi whai mai mose na ngata altu la whono e whenga tuai. Te teo no me fitwhau po iwa. A pia whai tau mai e tātou. Whenga tuai lea ma tu la whono na mai. A whai mai na mai.
ma iai le alofa, ia alofa ia te, ia alofa i le tua. Ma tausi ana polo e o lava i le afe tupulanga. Ai tango e vaai mai le ngafa o apre amo ia tabita sfulfa. Tabita il tafeanga sfulfa. Tafeanga nga ia Yesu sfulfa. Fa sulua tupulanga. Afe mai alofa i le afe. Olo ruinga umale ono afe tausanga. Ai ai tangata e alolofa i le tua ma tausi polo inga le tua. La hai tau ave o mai le so. O la tau la ia le whengeng fau e le whapea. Wala fua e wale aise tu la fono e le ai. E le bea tātou le afe o tupulanga. E alolofa i le tua. Lua. Ioanes fulono faupa sutolu. Whawhea so ta inga le langi mal komiti ao. A amaliu mai o ia o le anganga le tupu mai ai le pumoni. E tai a te utoi pumoni uma. E le tau tala fuia na o mea uma e whalongo iai o ia. E tau tala i lava. Ma whailoa mai a te utoi me o mai ai. E whalongo le anganga PAIA e le tamaa ma le alo. A ola na feta lai le alo. O na pai mai le o le anganga PAIA. Ma whaatonu tai. E tau talatu la tai, ai langona foi le whanau le tua, le nganga PAIA le tasi. Na whai ngofie le na tasi. Ai a whai le se nganga PAIA o ia te oe, e tau talatu, ai te whaasanga taua oe, langa le se nganga PAIA o ia te oe. O le tāua ia o te manino o le mele a once and for all. Langa o le SAPATI nei o le turning point o Lot Samoa. E inisi e to ulu, e le talitonu iai. Ai mo la to uma e to ulu e sui tūlanga mai e le atua le to tele. Ia ngā te ilea, ia ne sulono su tolu. E peru momo, o le atua o le na whitalai mai ana muai o tata mai la o perfeta. So se perfetta na fifilia le tua. Na ala mai ai le fina ngalo le tua. A wai tonga fiti ese po a wala ese. A oli taimi mulmuri. U feta lai mai oye ai tātou I nei o na aso e ngatai e lo na alo. Alo na winga. O Yesu lewa take over le teita ingo ngā ruenga e tau kanana whalelangi. E whapewhia na fisotai. E fisotai e ale le ngā PAIA. SISDAC o umal taimi. O toi o seanga. E le whaingo fia te aura tungal whiau nei. Mai maupana o se si le tau tala iai. E pau al whiau o mai e le tuia te au te lem whain taofi. Le lau e sa aloto o ia. Fili pe te talia pe le ai. Ai le ngana PAIA. E te whaalongo iai. Ona e langona le al whiau. Ai a whai e se le ngana I ati oe. E o tue maona e lue se lea. Ai le isa me tue mwhai ati oe. Le anga o umal taimi. SISDAC. E umal tau langa nei malmasi nei. Tātou la atu le si la sanga. E whai wel ngā luanga. Pe te aluai, pe te le aluai. O ia te oe le manga I te iloa ai. O lo ole le tua. Fia maua se a inga tasi. Na malepe le langi. Malepe la langi tuai. Le fo e malepe le so. Ai toe mai ai. O ila to e tasi. Whalongo le ngang PAIA. Lo matou te mai o le langi. O uma le vaenga tangata. A wala fo I atu I ate oe. Whapeona I teitai mai. Whapeona I ailo a ao. Ina I whaialo finangalo. Ma I tasi matou. Whapeo o e maltama e tasi au lua. Swafa I sua vala utoi nei. Amen.
Mose le feau tiu tiu le nu le tua la tu te langa amene me sta tu amene via le tua aftai le lofo le tua au e soi fu mo wola to teimi silio no fengata o nei planeta aftai le fa ngaina la na ona te te ao na to fia mai le tu le langi ine tau mai atu e ma u le fa na le tua o le teimi o tato te ai o le teimi tātou te nofo whare whani ma tātou au nei le pomoni e le tua. Te mas tātou amene. Aftai o lo taitaina tātou le ngampai o le tua lana pomoni. Tātou te au nei e si tia Jesu Keriso le pomoni. Si tia lana fionga paia le pomoni. Si tia le tula fono le tua le pomoni. Ma tātou au nei whamaoni i le pomoni o sauni tātou e le tua. Aftai le feau le sanga tātou te soi fua maola i le nei paneta a tātou te le au nei se upomoni. Tasi ala upu na whaina mai le tua e whapaia ai ma taitai nai tātou o le upomoni mai le tua. A velo leo vai e whai mawhonga o le tātou ngā ruenga sfitu sa moe toa tas mai le ralolangi atoa mai o lo sirsila mata mai Watu ai le nganga whaftai lau sunga pasta Alaimoana Willie Papu e tusai ma le tapenga ina o ngā ruenga le tua. Matu te talo whafualoa e le tua lo soifua a meise le whaunga le nganga bai o le tua a wale teiteina o le nuu o le tua. Laulia le tātou a whia le nei a fiafi tātou tūlai whatas whauina le Sauniga PAIA le tua Viiga o le tua e wha se lau ono suma le wha pe se fau lima se lau se fulma le walu o ke riso le tātou taitai au whaftai